Aññí eggúa ARSPS or chairman hísabe aññí hotán duniyaré clear goittó sai. Hon hotán hoilé, añára WP e dhoilla bodhoilla, añára loi eggúa de game kélar. Ebbar 8 dholar dibou, ebbar 12 dholar dibou, ebbar dade 6 dholar dibou. Añáráttu tarár honó 1 dholaror dorkar nái. Añára dec sára no, añára dec Arkan, añára Arkanor mazé R2P di ekkán safe zone gorí dóna. Te añára zaiyum, añárálla honíkkuttún honóggua bárathíya tuwa no foribó. Zasíya 6 dholar dibou, 8, inor zoriya añára Rohingya community sudda háñt ói zargói, duniyar mazé Rohingyar bonna ói zargói. Yá zibá goi zibá mazé añára hamlala maiyafuain, bura manúic, gura fuain, ín dhoilla bodhoilla biyaramot foribó de foribó, eçe dhoilla bodhoilla haçahaçi, maramari, dhahañti, suri goríbou. Ar baár mulukot beggún nili zaiboi. Fura duniyailla buli ekkán Rohingya challenges boni zaiboi. Rohingya fura duniyailla challenges no boniti, taráttu zimma zendilla asé endilla, Arkanor mazé R2P di safe zone gorí de. Añára ehón zaiyum, añáráttu honíkkor ekkánar support or dorkar nái.